Txiv pem kuv mam thaij ib qho rau saib na. Kuv me tso YouTube na. Sab kawg. Cov zoo nkauj zoo nraug na. Hnub peb mus ua num ib hnub sab kawg na. 15 caij na, leej twg xav tuaj nrog peb ua tsis tuaj na. Peb ua num nyob rau Hwm Ias na. Ib co ntawm no na. Peb tuaj ua num tab sis peb nyob tsheb loj na. Nyob tsheb loj ua num. Peb cov no los nyiaj ntau. Ua num los tsaus ntuj kawg. Ces li ntawd na, kuv coj peb mus noj mov na es kuv mam thaij rau peb saib ntxiv na. Los li no ne. Zaub ne, qab kawg na. Mov. Noj mov txom nyem kawg na. Qab. Qab kawg. Tsis tau muaj thiab a. Li no na. Sim no qab kawg na. Saib na, ui. Qab kawg. Leej twg xav noj tus qhia li no na.